Ya, hari ini kita akan coba upgrade RAM. Ini udah datang barangnya untuk Acer Aspir E1 470. Kita coba buka dulu barangnya seperti apa. Ya, ini adalah RAM Hynix 8GB karena Acer Aspir E1 470 ini hanya bisa di upgrade hingga 8GB. Ya, ini adalah penampakannya, masih baru datang juga ini. Ya, sekarang kita akan coba buka laptopnya, kita akan ganti RAM. Ini adalah Acer Aspir E1 470, RAM bawaannya 2GB. Kita buka bautnya yang letaknya ada di belakang laptop. Nah, ini satu-satu kita buka, jangan ada yang kelewat. Untuk membuka casingnya, terlebih dahulu kita harus melepas CD-ROM-nya. CD-ROM-nya ini bautnya letaknya ada di tengah-tengah casing laptopnya. Setelah CD-ROM kita lepaskan, kita bisa mulai membuka casing depan bagian laptop dengan mencongkel, bisa menggunakan kuku atau bisa juga menggunakan kartu ATM atau sejenisnya yang tipis tapi kuat. Oh iya, satu lagi, jangan lupa lepaskan baterainya. Karena di balik baterai ini ada baut tipis yang juga harus kita lepaskan dari casingnya agar casing depan bisa terbuka sempurna. Kalau sudah kita buka, di sini terlihat ada seperti dua kabel. Nah, ini harus kita lepaskan dua-duanya terlebih dahulu. Nah, ini ada kabel hard disk. Ini juga kita copot juga. Ternyata letak RAM dari Acer Aspir E1 470 ini ada di balik motherboard. Jadi kita harus buka dulu motherboardnya agar kita bisa mengganti atau mengupgrade RAM-nya. Nah, kita lihat di sini untuk RAM hanya ada satu slot dan bawaannya hanya 2GB. Nah, tadi kita akan ganti dengan kita upgrade dengan yang 8GB sekarang. Jika sudah kita pasang, sudah kita upgrade RAM-nya menjadi 8GB, kita pasang kembali posisi motherboard seperti semula. Kita kencangkan lagi baut-bautnya, urutannya jangan sampai lupa.
semua kabel kita masukkan kembali, kita tancapkan kembali ke soketnya masing-masing. Lalu setelah itu kita pasang casing atasnya. Ya, kemudian kita pasang baterai dan CD-ROM-nya kembali. Sekarang kita coba nyalakan. Wah, ini ternyata layar laptopnya juga sudah bermasalah. Ya, mungkin nanti kita coba bikin tutorial cara ganti layar laptopnya. Bisa dilihat di sini untuk RAM-nya sudah terinstall 8 GB. Nah, demikianlah tutorial cara upgrade RAM pada Acer Aspir E1 470. Terima kasih sudah menonton.